Croeso I Myfyrdod Sul Ebrill y 60. Wna I ddechrau gyda gweddi. Diolch I ti o dad am y cyfle I wasanaethu heddiw eto. Diolch am wythnos newydd arall yn agor o'n blaenau. Gofynnwn I ti ddangos dy hun I ni'n ystod y myfyrdod yma, a boed y cyfan awn ewn, clod I enw di. Amen. Wy'n codi testyn o Efengil Marc o'r 10fed bennod a gwadnod 32. Yr oeddynt ar y ffordd yn mynd I Jerusalem, ac yr oedd yr Iesu o'i blaen hwy. Ac fel yr oeddynt yn canlyn, yr oedd ofn arnynt. Yn yr adnodau sy'n arwen I fyny'r testyn, ddylwn yr Iesu yn rhybuddio I ddilynwyr nad oedd y llwybr a gerddau ef yn un rhwydd a dirwystr. Roedd y darogan mor real, fel y trodd Pedr a dweud, wel, na ni a dawsom pob peth I ddilyn di, gan feddwl falle fod hynny'n ddigon, ond dal I gyhoeddi, caledu a dioddefaint yr oedd yr arglwydd Iesu iddynt. Yna troes I gerdded y ffordd tua Jerusalem, a dilynodd ei ddisgyblion, ond fel y dywed y testyn, yr oedd yr Iesu'n mynd o'i blaen hwy. Roedd ei ddilynwyr wedi arafu, yn dal i'w ganlyn. Fe gafodd blaen arnynt, a mynd oedi cam ac arafu. Pam? Yr oedd ofn arnynt. Yr oedd ofn arnynt. Dyna pam yr arafu, y cloffi. Ofn cael ei carcharu, cael ei harafu gan ofn. A dyna beth cryf yw ofn yn tyfe. Mae ofn yn atal, yn rhwystro, yn parlysu dynion. Y ffordd I drechu'r ofn yna i'r disgyblion oedd bod â ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a dilyn ei lwybr ef. Yn hynny o beth does dim wedi newid. Ac ar yr adeg anodd yma fel pob adeg arall, rhaid I ninnau fod â ffydd yn yr Iesu. Does dim amheuaeth fod hwn yn gyfnod ansicr. Di ni'n mynd deall beth sy'n digwydd, a rhaid rhoi ein ffydd yn yr arglwydd Iesu a gweddio. Mae nerth gweddi yn aros yr un trwy'r oesau, a mae'n bwysig ein bod ni'n ffyddiog mwyn concro'n hofnau. Yn blant, oedd rhyw bethau'n codi ofon yn o'n i'n dod e. Ofn y tywyllwch, gadwch y golau arno. Mae yna man I fi gyfaddau, o'n i'n gwrthod mynd I gysgu heb ole'r landing arno. Ofn y bwgan, ofn y bwci bo. Maen nhw'n dweud ein bod wedi cefnu ar yr hen ddyddiau o fergoelus, oes ole yw hon. Oes ole fodern. A son I wared ar yn ofnau. Tybed. Oes niwrotig yw'n hoes ni. A mae gan bobl sawl ffobia, ynddos e? Clostrophobia. Ofn bod mewn lle cyfing. Ie, mae eisiau chi fod yn y lift gyda ngwraig I ddeall hynny. Ie, cael ofn. Ofn cael eich cau mewn. Chi fod o'n i'n meddwl diolch i'r drefen nad oedd hyn yn perthyn i'r hen goliau'r slywer dydd yn dyfe. Cofiwch os ydych chi'n glir o'r ffobia yna, mae digon eraill ar eich cyfer. Agrophobia. Ofn bod mewn lle agored. Ofn bod mewn lle eang. A byddai'n ddrwg hefyd ar ambell ffarmwr a bigel defed pe byddai'n dioddef o hwn. Mae rhestr ffobias yn hoes ni yn ddiddiwedd. Hydrophobia, ofn dŵr. Arachnophobia, ofn y coryn. Astraphobia, ar sawl un, ofn tarfau a goleini. Allai fynd ymlaen ac ymlaen. Ond mae yna un ffobia sydd wedi dod i'r golwg llawer rhy amlwg yn ein dyddiau diweddar ni. Xenophobia, sef casineb at ac ofn dieithried, estronied. A chi beth hyll yw hwnnw. Na, mae'n hoes ni mor gaeth I ofn ac unrhyw oes a fi. Yr hyn rydym yn I ofni. Dyna sydd I newid. Yr hyn sy'n peri ofn. Yn ystod y cyfnod dieflig yma I ni gyd yn ofni dal yr afiechyd cas,
I ni'n ofni cael ein gadael yn amddifad oherwydd i'r feirws yma effeithio ar yn teulu. Ofn mynd allan, ofn mynd yn agos at rhywun arall, ofn dros yn plant, ofn i'n henoed fynd yn dost. Ie, yr ofn sy'n parlysu a chaethiwod dynion. Mae hwn wedi bodoli ar hyd yr oesau. Ydy, hyd yn oed i ganlynwyr Iesu Grist. Fel y digwyddodd yn ôl adnod yn testun ni ac ar achlysurion eraill yn ogystal. Chi'n cofio'r hanes am y disgyblion gyda'r Iesu yn y cwch, ar y môr, a storm yn codi. A gofn yn y meddiannau adeg hynny hefyd. O mae'r Iesu'n dweud wrthynt, pam y mae ofn arnoch, chwio ychydig ffydd. Dwi'n hoffi'r arall eiriad yn Beibl.net o'r ail gymal. Ble ma'ch ffydd chi? Ble ma'ch ffydd chi? Mwyn trechu yn hofnau a'n cario trwy'r cyfnod dieflig yma, rhaid i ni gynnal yn ffydd. Mae'n bwysig nodi fod bynnag fod ofn yn ymateb cwbl naturiol, ac ni ddylem fod â chwilydd ohono. Roedd ofn ar y disgyblion ar sawl achlysur. Mae geiriau Nelson Mandela yn addas iawn yng nghyswllt yn testun bore yma. I learned that courage was not the absence of fear, but a triumph over it. The brave man is not he who does not feel afraid, but he who conquers that fear. Yeah, he who conquers that fear. Ond fel y disgyblion, mae rhaid i'n ffydd fod yn gadarn ac yn ddisifl mwyn concro'r ofn yna. Dwi wedi cyfeirio at yn hofnau mawr yn sgil y Covid-19 yma, y Covid-19. Ond pe byddam yn cynnal Paul Piniwn, a na chi beth poblogaidd yw'r heini'n ddiweddar yn dyfe. So ni'n cynnal Paul Piniwn, yn holi Paul beth maen nhw'n ei ofni. Beth fyddai hateb? Dyn ni'n derbyn nifer o atebion gwahanol, mae'n siŵr, ofn tlodi, ofn newyn, ofn poen, ofn dioddef, ofn unigrwydd, ofn marw. Cyn y feirws yma, mae'n siŵr y byddai'r rhai yn dweud ofn y bom neu ofn ymosodiad niwclear. Ond yn sgil y salwch diweddar yma, mae pobl wedi anghofio am hynny. Grandwch ar y ffaith yma o Wikipedia. For the 2018-19 financial year, the National Audit Office found that spending on the nuclear deterrent will cost £5.2 billion. 5.2 biliwn. A sôn am Trident ma nhw. Falle bod y gwariant wedi cynyddu erbyn hyn. Ond tristwch yn hoes ni a'r cyfnod yma yw nad oes digon o arian i gefnogi gweithwyr y gwasanaeth iechyd a diogelu gweithwyr sy'n peryglu bywyd mwyn yn gwasanaethu ni fel pobl. Mae'n rhaid i bethau newid ar ôl hyn os ydy dynoliaeth am oroesi. Mae'n rhaid ail edrych ar yn blaenoriaethau a rhaid i ni fel Cristnogion siarad allan. Dyw bod yn dawel ddim yn opsiwn. Yng ngeiriau Martin Luther King, our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Chi ddyfyniad da, ynddo fe? Our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Mae'n testun yn cyfeirio at yr ofn yr oedd y disgyblion yn deimlo. A'r modd iddyn nhw goncro'r ofn hwnnw trwy roi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Roedd Iesu yn mynd o'i blaen, ac mae'n mynd o'n blaen ninnau hefyd. Mae nifer wedi concro ambell i ofn, ond rhaid dweud bod rhai wedi colli unrhyw barchus ofn at Dduw hefyd. Mae cymdeithas wedi mynd yn ewn, yn ddigwilydd ar Dduw ac ar Iesu Grist. Fel hyn mae adnod 10 yn Salm 111 yn darllen. Dechrau doethineb
i ofn yr arglwydd. Dechrau doethineb i ofn yr arglwydd, ofn yn yr ystyr parchu wrth gwrs. Gyda digwyddiadau diweddar, mae pobl wedi bod yn amer doethineb sydd yn ein byd. Ac efallai fod hynny yn tarddu o ddiffyg parch at yr arglwydd. Mae cymaint wedi troi cefn ar yn eglwysi, pobl ni'n hunain. Ond, a dyma'r peth pwysig yn hyn i gyd, dyma'r peth i gofio. Dyw I byth yn rhy hwyr i ddychwelyd i gorlan y bugail da. Byddwch â ffydd yn niw, a daw'r cyfnod yma i'r ben. Gadwch I ni adeiladu ar yr ysbryd o gymwyna sgarwch. Gadwch I ni ddileu yn hofnau, a dilyn y llwybr y mae'r arglwydd Iesu yn ein arwain ar ei hyd. Oes, mae yna agweddau o hunanoldeb wedi ymddangos yn ystod y cyfnod yma, ond mae yna lawer o gariad at gyddyn wedi amlygu hunan hefyd. Cadwch hynny mewn cof, a chofiwch eiriau yn llythyr cyntaf Ioan. Cariad yw Duw, ac y mae'r sawl sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw. Nid oes ofn mewn cariad, ond y mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Mi gai gyfle myfyrdod wrthas nesaf I ymelaethu ar y cariad hwnnw, a'r geiriau yna. Rwy'n cael gweddio. Wrth derfynu ein myfyrdod heddiw, erfyniwn arnat am dyfyddeiant am yn beiau, a gyfynwn yn garedig I ti'n gwarchod yn ystod o'r wythnos sydd o'n blaenau. Bydd yn gysur i'r rhai sydd wedi colli anwyliad, a bydd yn gefn i'r rhai sy'n dioddef. Gyfynwn hefyd I ti fod yn gynhaliaeth i'r rhai sydd yn gwasanaethu eraill. Bendithian I gyd, yng nghanol yn hofnau a'n hansicrwydd, a chryfhau'n ffydd, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen.